بعدنا هاي. اللي يعطونا شيء ساعة ساعتين تقريبا. ايه ويصير فيها مناقشة عن التطورات السياسية، خصوصا المانيفستو تبع الأخير اللي بعد لقاء تكوين المجلد السادس على أساس السياسي. إيه هذا كمان فيه تقريبا 83 صفحة، 83 صفحة. 83 صفحة، 86 صفحة كمان في مقدمة. ما شاء الله كثير يعني. ايه هذا كمان حلو يعني تطور شوي، خصوصا موضوع مرحلة السلام الأخيرة اللي هذا فيها. يجي روح الرفاقية أولا، بالتالي راح يقبل القومية بشكل جديد يعني، راح يكون كل الفاعلين منظمين يعني، يعني من كل مثلا من كل لجنة راح يكون مثلا ميثاق، وراح تقوى القومية بشكل جذري يعني. ليش كيف؟ لما خلص عنده تجارب بدون تلقائية يعمل عمل الشغل يعني. التشييع بعد يعني بالعصر الساعة 5، أكيد هم إذا من ضمن النطاق الحي اللي تعرف كم فلوس يطلع عندك، الشيء هذا كثير منيح لأنه أكثر الأحيان الموظفين ما يطلعوا كمان، لا بتشييع لا فعاليات، خصوصا الماموستات يعني. Îro wek em endaman muessisên Rêveberiya Xweser em vedigerin em ê cihê xwe di komîna de bigirin. Biryar ji me re hat ino her sebet em ê vegerin komîna xwe. Wek saziya tenduristiyê em jî hatin komînê, em ê cihê xwe di komîta tenduristiyê cî bigirin. Em ê komînê karê tenduristiyê bikin. Komîn em ê vegerin ino wek destpêka xwezayî hat avakirin, çilo xwe kilan xwe kar kir, em ê jî wek komînê, yanî wek kilan, komîn dibe wek kilan, em tê de cihê xwe bigirin. Te çiqandî komîn feal kir, tê wilo bajarê xwe feal kir. Komîn wek bê muessesakî biçûk di bajar de. Her yek bi karê xwe di komînê de cî bigire û bike. Van rojê em bidawimînin, em ê bihawlînin çi malê di komînê de hebe bibînin em feal bin, ew ê ji me feal bibin. Lê kes ne wê feal bike. Wek serokatî gotiye, rixmî zindana tê de di orta çar dîwara de yî, dîs dibêje dibê ez derkevim ji zindanê, ez ê vegerim komîna xwe. Di komîna xwe dikar bikim. Yanî fikrê serokatî ji destpêka wê ji komînê dest pê kiriye. Dibêje ino te çiqandî komîn feal kir, tu wilo bajarê xwe tefîl dike. Te bajar tefîl kir, tu welatê xwe tefîl dike. Ji te bêjim komîta me. Em ser karê xwe rabin, em ê nexweşiya kêm bikin. Wek komîta xedemî tu çiqandî pêk bîne, tê komîna xwe paqij bike. Wek lecna menî silhê tu nêzîkî mehkemeyê nabe. Ew ê di nav xwe de çareser bikin mişkile hebe. Beledî di xidmetê de karî bike. Em ne ino mersela ino em sebtê bidawimînin, ino em girêdayên saziyan in. Yanî her yek tiştê li vê de bibe, vegerin saziya xwe nîqaş bike, mumkin li wê de jî çareser bibe, em bên vê de çareser bikin. وبالنسبة للكومينات تفعيلها بالنسبة للمرأة والرجل نفس المستوى ومستوى واحد. هذا نظام الرئاسة المشتركة بالنسبة للكومينات وتفعيلها. بالنسبة للكومين من إحدى مكتسبات الثورة، وضروري للمرأة، ضروري تفعيلها من أجل المرأة. بالنسبة للنداء الالتزام بكل من ناحية الخدمات، الخدمات ضرورية. الأهالي بحاجة التنظيم، بحاجة الخدمات، من ناحية المياه، من ناحية المازوت، من ناحية المواد التموينية كالخبز. يعني نتمنى أنه تتوفر الخدمات هذه كلها للأهالي. ومن ناحية أي تثقيف أو أي معلومات الانتساب للكومين، يعني ضروري مراجعة الكومين من الشغلات الضرورية للتثقيف. أي نقص عند أي منطقة يقدر يراجع الكومين، لأنه الكومين يخدم الجميع ومتعاون مع الجميع، وعنده بالنسبة للمرأة والرجل نفس المستوى عند الكومين.